mängin peaaegu Ener Tiit Tikenberg karikavõistluste esimeses mängus teile siis 4-3 võit Hiiumaa üle. Kas see mäng oli selline, kus ootasid või ikkagi väga palju raskem? No, ausalt öeldes ma ootasin hiidlast, et ma just sellest vastupanu ootasingi. Sai enne mängu kõvasti rõhutatud, et me ei saa nagu last, ei saa pool kõvaga mängida, et me peame nagu endast andma, aga väljak oli natuke siuke künklik, me natuke harjumatu meile. Ja poisid mõtlesid, et saavad kergemalt, aga nagu näha, meil läks ka väga raskes. Karikamängud on siuksed, et ja meil on viimased mängud olnud väga kehvad liigas, et me pidime nagu tõsiselt pingutama, et siit tulemus saada. No, jäite kiirelt taha, aga tundub, et see siis lõpuks äratas teil mängijad üles ka avapooleks 3-1, et selles mõttes reageerimine oli vist esmaklassiline sellel hetkel. Jah, et see meil on juba alas mõttes traditsiooniks saanud, et me jääme iga mäng taha, et siis avastame, et on okei, nüüd mäng käib. Õnneks suutsime kiiresti tagasi lüüa ja uuesti mängu saada. Aga teisel poole ajal ei tulnud kohe see mäng nii nagu oleksite soovinud. Hiiumaa sai kiirelt penalt, ei löönud ära, aga siis kaks tükki taga ja päris pikalt püsis see viigiseis. Et oli natuke närviline ka see oleks seal väljaku peal. Oli kindlasti jah, et me algus uinusime väljakul ja Hiiumaa kasutas selle kiiresti ära. Tahtsid rohkem, tulid kõva tahtmisega peale, õnnestus. Suutsid mängu tagasi tulla ja meil läks üha närvilisemaks. Õnneks suutsime täna selle kuidagi läbi üle noad ära selle enda kasuks pöörata. No, mõlemal võistkonnal väga palju puudeid oli, teil endalgi on siin vigastusi, on siin mehi tööl, aga tegelikult see mäng, mis mängiti, oli päris korraliku kvaliteediga ja selline lõbus jalgpall. No, mul väljakul tundus, et ikka enda mäng oli küll, et esimene poolek need pikad pallid, mis ma tahtsin täpselt panna, läksid hoopis teises suunas, et pall põrkas, et ma ei tea, ma endale tundus, et see kvaliteet ei olnud, aga no võibolla oli, vähemalt oli põnev, oli väravaid. Väravaid oli ja teil on edasi peas ka kindlustatud nüüd, selle üle on vist kõige suurem rõõm. Jah, absoluutselt, jah, et see on kõige tähtsam, aga suur au ja müts maha Hiiumaa poistele, et nad meil kõva lahingu andsid, meil seda oli jõgi vaja. Aitäh nende juttudest ja edu teile liigas! Aitäh!